Chokihola Police Station atum ahin penta ingdeng 77 Indian Independence Day arni katalondun. Chokihola Police Station atum pen patirpi ponsi kedo-an VDP atum chetongdunsi Chokihola Thana along adap porphai 7:30 apor aman kedo Indian lama mate flag Chokihola Thana OC Ritupal Sanchua pen lama pangjar ponlo. 15 August mate 77 Independence Day aputhak President Election Timung pen than paklar pon. Lapen aphi Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along anparta Chokihola angkang prekjam adim along 15 August mate 77 Indian Independence Day arni talondun. Chokihola Police atum pen lama flag pangjardet aphi Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya atum pen chingrumsi procession dampon. Lapen Chokihola OC Ritupal Sanchua pen japonsi thengpi akrim so-epon. Laso aphi football sitame kepathu aning cheparong pon rinti. Kopi apotsi 15 August katalon nangkok ma pulo tangte British atum along pen mate British arideng pen methang adet India Bharat adet methang chari chalon longlo pu 1947 aningkan Indian Bharat adet kejok longsi halaso ahut pen talon bom vangbomsi pining 2023 15 August an ingdeng 77 choksi Independence Day kadokave Indian Bharat angkang asitame talon pon longlo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. পতাকাস্থলীত উপস্থিত চৌকিহোলাৰ উপস্থিত সকলো সদস্য তথা আমাৰ ষ্টাফ আৰু স্থানীয় বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল, গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যনৰ VDPৰ পৰা আদি কৰি এই অঞ্চলৰ জ্যেষ্ঠ সকলো উপস্থিত ইয়াত সকলো মানে ব্যক্তিকে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। আমি আজি 77তম স্বাধীনতা দিৱস উদযাপন কৰিছোঁ আৰু আজি সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষতে এই স্বাধীনতা দিৱস উদযাপন কৰিছে আৰু তাৰে সংগতি ৰাখি আমিও আমাৰ এই চৌকিহোলা থানাত আপোনালোক সকলোৰে সহযোগিত, আপোনালোকৰ নিমখ Lasi kechengsi ke lahenlo, kisuman atum abangke Bharat Mata aphan ke bhul si bujirong titi, bonta Bharat Mata ke lake pi longri aphansi kepudam, lapen ke Assamese pen pudampo Matribhumi pu. Lasi ilitum kepudam nangji ke lalo, Bharat pi longri. Lason thakthaksi, hiri te itum Bharat Matribhumi, Bharat Mata. Lasi ilitum abang laso bostu abang bhul nangne, athema ilitum amonit atum, kisuman atum abangke labangso aputhak bhul nangthanpo, anke ilitum Independence Day arni sitame ilitum ke only, hiri te national flag si ilitum ke host chot titi, national anthem si ilitum ke lun chot titi. Puvoiphit sitame ilitum lapu chot kechokche, ilitum ining, hiri te ining chetheklong pen, ining hiri te chingpu pen ilitum labangso ilitum pi longri, Bharat pi longri aphan ilitum cheraikom thipji lapen pini kejok arni pen langsose ajat ahin pen sitame, ajat atovar pen sitame ilitum pejokji. Okol ilitum, hiri te British pen jok chot chokche, ilitum ahem arit along pen jok nangji, ilitum arong along pen jok nang, ilitum ahem pen ta jok nangji. Bonta ilitum okol Independence Day ilitum talon chot kechokche, halahai angdeng sitame ilitum asobhap, ilitum asoritro sitame ilitum chelardam nangji. Pini labangso ingdeng 77 India kejok arni amen pen ke ilitum ke pini anuttin sitame labangso a-platform pen ilitum seme ensi, pini pen ke neli labangso kejok arni asonthotsi la-ansose neli hem sitame neli cheboche pemepo, neli somar ta chelang pemepo, neli rong, neli rup ta chelang pemepo, neli tebok terai ta chelang pemepo, neli Karbi Anglong, neli Bharat, neli Assam sitame chelang pemepo pusi ilitum seme en pensi pini labangso ingdeng 77 Bharat kejok arni ke ilitum seme enpon nangji. Okol ilitum flag host etlo, national anthem lun etlo, lale ilitum azadi kali. Lale ilitum ke independent kali. Lale ilitum ke Bharat kesung pen kejok kali. Ilitum ke ekam pen, elam pen sitame ilitum paklang nangji. To praibhag manu amar India to bibhinno jonojati